telekast . nagu ikka , paljude asjadega , siis kõige raskem asi tavaliselt on alustamine . sarnaselt ka joomlaga , kõige raskem asi tavaliselt kipub olema selle paigaldamine . ja võtame siis nüüd lühidalt üle sammu , mida teha , et joomlat paigaldada . esimene asi muidugi , sa pead kõigepealt selle alla laadima . meie joomla kodulehele , see on aadressil joomla.org ja seal paremal sa näed kohe nuppu download joomla . ja klikki sinna . ja muidugi vali siis see kõige viimane versioon , mis on . klikki download ja laed selle oma arvutisse alla . huvides ma olen selle juba ära teinud ja näed , töörahu ilusti olemas . ja siis paki ta lahti , mis iganes programmi sa arvamusi kasutada , mina kasutan näiteks Evensit ja laed pakida siia lahti . et siis joomla failid on sul arvutis umbes niimoodi , võiks välja nägema . järgmine asi nüüd , kui need failid on seal ilusti oma arvutis juba olemas , on nüüd vaja saada need üles serverisse . selleks kasutame FTP programmi ja kasutame failsillat , ka taas , valik on vabalt sinu , ükskõik mida sa ise soovid kasutada . ja siis sealt avad selle kausta ja pead need failid nüüd üles serverisse laadima . kui sa tahad panna peamisele aadressile , näiteks sinusait.ee , siis siin üleval sa juba näed , et siis läheb lihtsalt kausta public HTML . mina panen ta nüüd alamkausta , alamkausta nimeks on siis demo ja sinna üles laadida . ja pane nad siis üles laadima . Valid kõik failid ja valid üles laadimine . Aja huvides mina ise olen selle kõik juba ära teinud . võid seda siin juba näha , et nad on siin kõik olemas . ja siis järgmine asi , mis peaks tehtud olema , on andmebaas . minu näide on nüüd cPaneli näite peal . et selle siit nüüd just üles otsida , teed lahti ja nüüd kasutada näiteks kasvõi sama võimalus siin andmebaasi viisart . teeb ilusti selle kenasti sulle ära . nii , siin lehel saad sa siis nüüd valida oma andmebaasi nime . mina panen siia näiteks demo praegu . nii , edasi . siin on andmebaasi nimi olemas , jäta see meelde . kasutaja nimi . paneme siia ka demo . mingisuguse parooli siia . kindlasti jäta see parool ka meelde , sest seda läheb sul hiljem vaja . nii , edasi . nüüd on vaja vaadata , kas , mis õigused kasutajale anda , et mida see kasutaja siin andmebaasi teha saab . no mina olen siin ettelaisk praegu , panen kõik õigused ja lähme edasi . ja ongi tehtud . jäta meelde endale nüüd siis ka kirjuta üles või pane kusagil , et sul meeles oleks andmebaasi kasutaja nimi ja andmebaasi nimi . see nüüd on andmebaasi kasutaja , see nüüd on siin andmebaas ja parool ka , mida sa enne sisestasid sinna . nii , sellega on tehtud . ja nüüd võidki minna nüüd sinna kausta , sinna veebilehele , kuhu sa nüüd oma failid üles laadisid . mina laadisin nad üles siis alamkausta demo ja kui ma selle lehe ette võtan , siis mul on paigaldamine juba ees . ja nagu sa ka näed , automaatselt valiti mul siin ka ilusti keeleks eesti keel . kui see ei ole sul valitud , siis sa saad selle ise käsitsi siis valida , et eestikeelne paigaldamine oleks . ja lähme siis paigaldamise juurde . Lähme klikki nuppu edasi . sellega ma olen rahul siin kõik . nüüd see ülemine osa siin . siin näitab ära , mis tingimata peavad olema , mis on olulised asjad , et joomlus korralikult toimiks . siin peaksid kõik näitajad olema rohelised , mitte punased . ja kui see on okei , siis sa võid jätkata . näed siin all , oleks hea , kui nad oleks kõik rohelised . sageli ei ole , aga kui annab sul midagi muuta serveri seadetes , et see oleks väga hea . et need on soovituslikud . aga meil on siin praegu kõik okei , me saame edasi minna . edasi . see nüüd on litsents , mida me kõik otse loomulikult peaksime lugema ja tutvuma ja nii edasi . ja lähme edasi . ja paneme siis siia nüüd inimeste need kasutajanimed , andmebaasid , mis me siia lõime . hosti nimi , see on tavaliselt localhost . mõnes serveris on erinev , näiteks Sonys
sen siellä justi kirjassa on niin selvä siitä, siis missä on se eka arvosti siis se eka, missä on kasuttajanimi. Meillä kasuttajanimi virallinen demo ja ammattilaisen nimi on sama. Siinä. Ja tämä on siis paruuli, missä me siellä tällä välillä mõttesimme. Niin. Nyt klikkikö siellä allapuolella korraks spetsialistile. Ja muudasin ära selline asja, nüüd tabeli eelliide. Praegu on ta siin vaikimisi nüüd, aga pane siia asemel ükskõik mida. Me ei pane näiteks praegu demo, aga pane sinna midagi sellist, mida iganes muud, aga mitte seda, mis seal vaikimise ees on. Ja teine asja ka pakke ära ka kasuta. See on varu koopiade jaoks mõeldud eelliide. Läheme edasi. Veateated ei tulnud, seega me saame siit eeldada ilusti kenasti, et paigaldamine või ühendumine andmebaasiga on õnnestunud. Nii. Siin on nüüd siis FTP seaded, need ei ole vaja paika panna tingimata. Need on valikulised, sa võid neist mööda minna, töötab ilusti kenasti ilma. Kui tahad, sa võid nüüd seadistada hiljem üldistes seadides, aga see ei ole nii kriitiline praegu. Seega, me jätame nüüd praegu vahele ja lähme edasi. Nii, nüüd on juba info sinu saidi kohta. Mida sa tahad oma saidile sõnna nimeks panna, paroolid, kõik muu selline asi. No paneme siia nii näiteks, et meil on siis tema sait. E-posti oodus, no paneme siia, erasari.ee, administraatori parool, no paneme siia midagi, kaks korda küsib seda. Kui sa teed seda esimest korda ja võib-olla tahad lihtsalt joomlaga tutvuda, siis võib-olla ka on hea lihtne, kui sa paned ka näidis info oma saidile kohe ära. Seda ei pea panema, saab ilma ka. Aga see siis näitab, kuidas erinevaid joomla võimalusi kasutada. Nii. Ja siin on kõik okei. Siit said siis administraatori parooli. Administraatori kasutanimi esialgu on sul admin. Ja nüüd siis läheme edasi. See peaks tegema lõpuni meil just ilhaesa. Nii, ja siin on, nagu sa näed, juhendid ka, mida nüüd tuleb järgmiseks teha. Ehk siis järgmiseks sa pead minema jälle FTP-se ja kustutama sealt ära kausta nimega installation. Kustutame selle ära. Ja, kustutame selle kausta. Ja nüüd on siis üks kõik, sa valid, kas sa lähed kohe adminiliidisele või lähed oma saiti vaatama. No, vaatame kõige-olla saiti võib-olla kõige-olla üle. Näeb kena välja selline. Ja proovime kohe ka niimoodi, kas parool kasutajimi töötab, mis me panime siin enne. No nüüd, täitsa töötavad. Ja vaatame PIN osa ka üle korraks. PIN on kasutaja. Ja parool ka ja... No nüüd. Ja ongi joomla ilusti kenasti olemas paigaldatud, ei midagi keerulist. Naksti ja tehtud.